Oke guys, jumpa lagi di channel Batele Plus. Yang belum subscribe, subscribe ya, dan aktifkan lonceng notifikasinya. Like, komen, dan share sebanyak-banyaknya. Oke guys. Ayah, Nono pulang. Ah, jadi juo lah. Lai mambaleh guno je buah naga ko. Ayah! Nono pulang! Ha. Ha, suruah-suruah anak den ah. Ha. Ayah! Nono pulang! Ha, iyo ah, ndak salah den ah. Ayah! Nono pulang! Ayah! Nono pulang, Yah. Iyo, ah, mano? Iyo, Yah. Lai jo taralah ai bantiang mah. Lai, Yah. Baa kok pulang je, ah? Ti ari rayo, Yah. Deh. Takana, Yah. Lah kau nambah-nambah sayak lah dari kampuang nang kue kah. Baa kok dek itu cek Yah deh. Surang sanang anak pulang. Kek tu muncang Yah. Tu bah. Lai banyak pitih nan ambo pulang. Kok lai marantau ang. Lai ndak ka manambah-nambah sayak se ang di rumah kah? Itulah, Yah, ah. Pulang, tiok pulang sen payah, Yah. Ekonomi pe lah, lai nampak dak, Yah, mah. Dak cok dulu lai dah. Kok pitih nah, Yah, tanyo kini yo agak kurang ni, Yah. Tu kok dek kecek, Kang. Jan marantau je nu, cek den. Ah, marantau je dulu. Lah, kateh dulu, duduak dulu, ah. Ko ndak bawa dah. Ang tolong, ah. Ang ciek. Tu pangka tu ka ilu ah. Ko lah. Lah bayo lah usaho ayah den kini mah. Ha, bisa di pedoman ko mah. Elok, Yah. Itu ni kok lah gaek ni, Yang. Jolang gaek, siak. Diak, sudah. Bawa, Yah. Ah, tu nan buah naga namo nah. Jan ambiak-ambiak dah leh. Tu pitih tu nah. Cieknyo, Yah. Apo pokok, baladang ko mayang. Tu baa kok bisa aja ang pulang? Lah mancik-mancik. Lalu mancik ang? Indak, jalan mancik-mancik. Gih. Ang kan dek tangka. Sanang se lah di rantau tu. Yo, yo takana tu, Ayah. Kan ndak buliah den pulang, Ayah, dah. Den kok taragak mah. Ha. Baduo ang pulang. Tu bapitih banyak. Yo, bae lah ekonomi tu nan sarik di rantau, Yah. Yo tu kok den kecek ang jak dulu, jan marantau je nu. Ayah ka bukak usaho gadang. Ka itu yah kecek dulu ngah. Yo, kok lai sangko lai barubah untuang di rantau yah. Tu den caliak ang kini tu ha. Cambuai ang, ambo arak-arak pulang liaknyo. Kalau urang awak ko ka marantau ngah, yo barubah iduik di rantau tu no. Kuang co dulu je di rantau. Maleh ka maleh se bantuak e keko mah. Lai indak dah yah. Lai den jago pagi. Pulang tangah ari, pai makan. Tu sore lalok lai. Ah, karajo ang di rantau dah. Aduh, rep. Malalo-lalo asenyo. Ndak, den kecek ang kan. Rancak di kampuang se jak dulu lai. Sarek cari karajo di rantau nah, yah. Yah, dek pernah cubo ka rantau dah. Yo, ndak namuah ang den kecek an deh. Ha, di kampuang se lah deh. Di kampuang ka manga den? Kuah, ang tolong den, maabeh-abeh parak awak kuah. Ndak deh. Itam den ko nah. Ko lah panek den tiup kulik ah. Di bantuak ang leh. Saputiah ang dah ketu ah, rancak-rancak ang dah. Pi pitih ndak ado, sia nan ka datang ka ang? Nan sia nan ka datang baa kecek e. Patang tu ah. Polwan nan datang ka den. Weh, den tolak. Baa kok ang tolak di tio ang leh? Yo borgol nan nyo agiah ka den. Takuik adonyo. Ah, sudah tu Pol PP. Ha, onde, onde. Den tolak lah liak. Suruah den pindah mangaleh tu mamuah den. Ah, nan, apo, nan tarakhir, ha. Perawat datang. Den tolak lo liak. Nyo kecek den gilo. Taketu se karajo ang di rantau dah. Yo ndak ado nan sasuai den tu, den tolak nan sado lai. Ndak gitu dah. Pulang lah. Den ado urang ka datang lah ka den ko mah. Yo, yo. Ko bawa ka? Iyo, ambo tu pitih tu niang. Ah, lu Mak Gai. Ha. Ah, wah, wah, kan. Pulang sino rantau. Iyo. Iyo. Adiak ang liak, ha. Apo Mak Gai, ah? Lah pulang dari manggaleh, ha? Oleh. Lai balabuah galeh tadi. Ngulung. Lai balabuah galeh tadi. Oh, lai. Ha. Lai banyak pek Mak Gai. Lai. Lai. Alhamdulillah, nah, kan, nah. Barakaik usaho awak di kampuang, nak. Iyo. Oh, iyo. Duo. Nah. Di kampuang lai takiko pitih, nak. Ah, iyo. Pitih, yo. Ah. Lah, itu lah barasiah untuak Mak Gai, untuak awak lah siap nah. Lah, kan lah. Alah. Ah, nyo paralu saketek surang, ah. Ah, iyo. Ah. Itulah labu untuak Mak Gai nah, janji awak patang. Iyo, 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 iyo. Nah, terima kasih banyak, Mak. Ah, iyo, iyolah. Assalamualaikum. Makasih kan, nah. Yo. Ah, laris ndak, ah? Yo. Iyo dah. Ah. Banyak eh pitih lah di kampuang, eh. Iyolah, nampak dah. Kurang padek lah buah naga den tadi mah, yo. Dak tantu itu pitih dah, dah. Seharusnyo ang nan magiah den pitih pulang dari rantau. Tak, yo. Aduh dah. Takeko den nah. Takana aja marantau mancaliak den mandi pitih di kampuang ko gano. Oi, indak lah, Yah. Kok dapek mah, Yah, ha. Wak kambangkan buah naga ko, ha, labiah gadang lai. Ha, jadi, dapeklah ka contoh dek urang-urang nak garing. Tumben lah sok cadiak. prakteknya buat buah naga, ya kan? Selamat datang di Nagari Kacang yang prospek usaha baru sekarang adalah bercocok tanam buah naga. Usaha Pak Nus, ah. Usaha Bapak Yunus. Sukses selalu ndak, Pak Yunus. Hah? Sukses selalu untuk Pak Yunus. Sukses selalu buat Bapak Yunus. Jos. Mantap. Oke, guys, kenapa kamu putih-putih, guys? Saya tadi berperan sebagai orang tua. Oh, tuh. Orang tua yang berusaha mengembangkan usaha buah naga. Iya. Jadi ini buah naga ini prospek terbaru buat Kabupaten Solok untuk dikembangkan. Mudah-mudahan budidaya buah naga ini bisa menjadikan Kabupaten Solok menjadi duta buah naga lah. Action. Cubo aja lah ya. Di rantau ndak laku urang gagah dah. Urang tabuak si dompet, ah, tu laku di rantau. Tapi den ka iko kehidupan den di rantau nyo. Sanang lah ayah kudo den rantau ni. Di ma lah den di rantau dia? Iyo, salah. Pas udah di rantau, eh. Oh, action. Sehat ya? Hah? Sehat. Aku pitih naga tadi, Majang. Tak ya. Pulang rantau, ah, seharusnya, ah, nama dia. Belum, belum. Kaki namanya. Karol. Kancang. Cik, kau nak kancang tak lapeh dah?